Национ телеуынынады эфиры хабӕрттӕ нӕ республикӕйы абон цы рцыд, уыимӕ уӕ базонгӕ кӕндзынӕн ӕз, Биджелты Бертӕ. Фӕрнӕйдзаг ут! Кӕмӕн ратдзысты ӕнӕ аукционӕй зӕхх хаццоны ӕмӕ чи райсдзӕн паддзахадон ӕххуыс йӕ инвестицион проектӕн? Дзӕуджыхъӕуы ахицӕн сӕрмагонд къамисы ӕмбырд. Цӕхӕрадӕтты ӕмбалад Иристоны цӕрджытӕн канализацийы тӕфӕй сӕ бон нал у. Ныр цалдӕр азы хъизӕмар кӕнынц хауӕццӕгты тӕфӕй. Чи кусы фарста алыг кӕныныл ӕмӕ кӕм сулӕфдзысты, кӕд сулӕфдзысты цӕрджытӕ? Дзӕуджыхъӕуы центрон парк тагъд рӕстӕджы йӕ хуыз скалдзӕн. Таймазты Артур ӕмӕ Ӕлбегаты Барис сбӕрӕг кодтой цалцӕггӕнинаг бынат. Цавӕр уыдзӕн парчы ног дизайн ӕмӕ кӕд барухс уыдзысты адӕмы зӕрдӕтӕ ногарӕзт фӕлладуадзӕн бынаты уындӕй? Битарты Вячеслав фембӕлд Финляндийы минӕварады делегацийы уӕнгтимӕ, семӕ ӕххӕстбарджын министр Анти Хелантерӕ. Уазджыты балцы сӕйраг хӕс у культурон-гуманитарон ӕмӕ наукон-ахуырадон бастдзинӕдтӕ фӕфидардӕр кӕнын. Битарты Вячеслав уазджытӕн раарфӕ кодта ӕмӕ сын радзырдта, ахӕм фембӕлдтытӕ куыд ахсджиаг сты, уый тыххӕй. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг ма бафиппайдта, бастдзинӕдтӕ ӕрмӕст культурӕйы нӕ, фӕлӕ ма экономикӕ ӕмӕ бизнесы дӕр кӕй хъуамӕ уой. Ӕнтыстджын ӕмгуыстадӕн та ис ӕппӕт уавӕртӕ. Туризм ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады зонгӕ кӕндзыстӕм кӕрӕдзийы фӕлтӕрддзинадимӕ, загъта Битарты Вячеслав. Уазджытӕ дӕр фӕбӕрӕг кодтой, ӕмгуыстадмӕ цӕттӕ кӕй сты ӕмӕ бахастой бизнес-форум саразыны хъӕппӕрис. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг уазджытӕ скодта зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ӕмӕ сын загъта, ирон зӕххыл сыл кӕддӕриддӕр ӕхсызгонӕй кӕй ӕмбӕлдзысты, уый. Хочу также высказать уверенность, что ваш приезд послужит дополнительному укреплению взаимоотношений прежде всего России и Финляндии, ну а мы как республика в составе Великой России также готовы принимать активное участие в этом деле и в укреплении отношений, как культурных, так и экономических отношений. Финляндийы минӕварады делегаци ма абон Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕн радзырдта ирон ӕвзаг иртасӕг Андреас Шёгрены тыххӕй. Финляндийы ис сӕрмагонд наукон ӕхсӕнад, кӕцы иртасы зындгонд ахуыргонды наукон архайд. Уымӕ гӕсгӕ йӕ сӕрдар Яако Хельминен абалц кодта Цӕгат Ирыстонмӕ, цӕмӕй сӕрмагондӕй йӕхӕдӕг радзура Шёгрены тыххӕй студенттӕн. Минӕварады ӕххӕстбарджын министр Анти Хилантерӕ бакаст лекци нырыккон Финляндийы тыххӕй. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ студентты бон уыд фарстатӕ раттын ӕмӕ-иу сын ӕнӕмӕнг дзуапп дӕр райстой. Делегацийы минӕвӕрттӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетӕн балӕвар кодтой зындгонд ахуыргондимӕ баст чингуытӕ ӕмӕ наукон литературӕ. Я надеюсь, что я могу вам, студентам, рабочим университета, просто рассказать о своей стране, о Финляндии, какая она страна современная, то нам исполнилось в прошлом году 100 лет, ну, это было большое событие для нас. И кроме Хицауады хӕдзары арӕзт ӕрцыд инвестицион проектӕн паддзахадон ӕххуыс раттыны ведомствоты ӕхсӕн къамисы ӕмбырд. Ӕрдзырдтой ӕнӕ аукционӕй зӕхх хаццоны кӕмӕн ратдзысты, уыцы кандидатты тыххӕй. Ныхас цӕуы хъӕууон хӕдзарады рӕзтыл чи кусы, уыцы амалхъом адӕймӕгты ӕмӕ фермерты тыххӕй. Ӕмбырд амыдта хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй зӕхх хаццоны раттыны руаджы хъуамӕ сӕвзӕра ног кусӕн бынӕттӕ. Ахсджиаг у ӕрмӕст фермӕйы райрӕзт нӕ, фӕлӕ ма адӕмы куыстмӕ сразӕнгард кӕнын дӕр. Кандидатты номхыгъды ис кӕсаджы, маргъы ӕмӕ фос дарыны куыстыл хӕст чи сты, ахӕм амалхъом адӕймӕгтӕ. Хицауады сӕрдар ма фӕнысан кодта, проекты арӕзты алы къӕпхӕнмӕ хъӕугӕ цӕстдард кӕй хъӕуы здахын, уый. Амалхъом адӕм хъуамӕ ӕмбӕлгӕ ӕмгъуыдмӕ хъӕугӕ информаци дӕттой. Ӕрмӕстдӕр афтӕ кусгӕйӕ ис ацы хабар ӕнӕкъуылымпы ӕмӕ фӕлитой митӕй саразын. Мы же в открытую работаем. Мы даем преференции и серьезные преференции. Очень серьезные. В условиях малоземелья и большого желания многих граждан получить доступ к земле и таким образом работать и содержать свои семьи, тут должен быть подход более глубокий и жесткий. Зилгӕйы цы ӕвирхъау цау ӕрцыд, уый ӕнӕхъӕн республикӕйы цӕрджыты зӕрдӕтӕ сӕнкъуысын кодта. Фарастаздзыд лӕппу йӕхиуыл йӕ къух систа. Цы кодта сывӕллон, цӕмӕн бакодта афтӕ ӕмӕ цӕмӕй нӕ уыд разы йӕ царды? Ныртӕккӕ ацы фарстатӕн дзуапп раттыныл кусынц слестгӕнӕн органтӕ. Байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр уӕлдай цӕстдард здахы ацы фарстамӕ. Иутӕ зӕгъынц, сывӕллон хъыгдардтой скъолайы, уым та дзурынц иннӕрдӕм, ома аххосджын сты бинонтӕ сӕхӕдӕг, зӕгъгӕ. Чи цӕуы раст, нӕ уацхӕсджытӕ хъуыддагмӕ ӕркастысты лӕмбынӕг. Фарастаздзыд Оледжы бинонты ныхӕстӕм гӕсгӕ лӕппуйы мӕрдтӕм батардтой скъолайы. Йӕ фыдымад куыд дзуры, афтӕмӕй сывӕллон арӕх скъолайы фӕстӕ уыд ӕрхӕндӕгзӕрдӕ. Фарон ын бинонты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахуыргӕнӕг йӕ ныхыл ныффыста ӕвзӕр бӕрӕггӕнӕн дыууӕ ӕмӕ йӕ йе мгӕртты хсӕн фӕхудинаг кодта. Йӕ царды фӕстаг бонтӕ та афтӕ тыхст уыд ӕмӕ ӕхсӕвӕрӕй иу комдзаг дӕр нӕ кодта. Ссыди-иу мӕ-иу загъта, дӕ скодта ацы ахуыргӕнӕг, мӕ бон дзы нал у. Ӕхсӕв скӕ скодта. Скъолайы аххосджын сӕхи нӕ хонынц, зӕгъынц, ахуыргӕнджытӕ сывӕллӕттӕм тынг дзӕбӕх цӕстӕй кӕсынц. Уӕлдайдӕр та хъӕуккаг скъолайы, иуылдӕр зонгӕтӕ ӕмӕ хиуӕттӕ кӕм сты, уым. Махӕн дӕр зын у, ацы хабар кӕй ӕрцыди, уый. Ахуыргӕнджытӕн, сывӕллӕттӕн, уӕлдайдӕр та къласы разамонӕгӕн, не ппӕтӕн дӕр нӕ зӕрдӕтӕ риссынц. Аххосӕгтӕ, хъыгагӕн, нӕ бон зӕгъын нӕу, нӕ сӕ зонӕм. Лӕппу та ахӕм цардуарзаг уыд, уырнгӕ дӕр нӕ нӕ кӕны. Ахуыргӕнӕджы аххос дзы кӕй нӕй, уый уырны хъӕуы Стыр Ныхасы минӕвӕртты дӕр. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ цалдӕр азы цӕуынц скъоламӕ ӕмӕ кӕсынц сывӕллӕттӕм цы цӕстдард цӕуы, уымӕ. Куы вӕййӕм, уӕд ӕдзухдӕр кӕсӕм ӕмӕ раст сӕхи сывӕллӕттӕ сты, афтӕ кӕнынц скъоладзаутӕ. Нӕ зӕрдӕ сын никуы фӕхудтис. Ахуыргӕнӕджы сӕрыл ма хӕцынц Оледжы ӕмкъласоны ныййарджытӕ дӕр. Уыдон куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахуыргӕнӕг йӕхимӕ никуы ркӕсын кодта. Сывӕллӕттӕ дзы сӕхӕдӕг никуы рахъаст кодтой. Скъолайы фӕкуыста 28 азы. Мӕнӕн мӕ бон ницы у ӕвзӕрӕй зӕгъын. Сывӕллӕттӕм куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕм дзуры, сӕ урок дӕр сын куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕны. Ну, уыцы ахуыргӕнӕг стыр дамгъӕйӕ дзуринаг ахуыргӕнӕг у. Зилгӕйы хъӕумӕ афтӕ дӕр дзурынц, бинонтӕн сӕхи аххос у. Уавӕр уым сӕ хуыздӕртӕй нӕ уыд. Мад ӕмӕ фыд ахицӕн сты 4 азы размӕ. Мад ацыди Мӕскуымӕ, Олег та царди йӕ фыдимӕ, фыды мад ӕмӕ фыды фыдимӕ. Сывӕллон мады мысыд. Йе мбӕлттӕй иу загъта, фыдбылызы бон ӕнкъард кӕй уыд, фӕндыди йӕ мады фенын. Афтӕ радзырдта, что нӕхимӕ, дам, куы цыдыстӕм, уӕд, дам, мын фӕндагыл афтӕ загъта, мӕн, дам, фӕнды больницӕмӕ бахауын, цӕмӕй, дам, мӕм алчидӕр цӕуа, истытӕ мын хӕссой, стӕй, дам, мама Мӕскуыйӕ ӕрцӕуа, мӕ, дам, иумӕ цӕрӕм. Чи у уӕд аххосджын? Хъуыддагмӕ нырма лӕмбынӕг ӕркӕсдзысты. Фӕлӕ Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы цур сывӕллӕтты бартӕ хъахъхъӕнӕг ӕххӕстбарджын минӕвар Кокайты Артур гуырысхо нӕ кӕны, лӕппуйы йӕхи амарыны онг ӕртардтой, фӕлӕ чи? Нӕхицӕн цавӕрдӕр хатдзӕгтӕ скодтам, фӕлӕ нӕ бон уыцы иу дзуапп раттын нӕма у, цалынмӕ слестгӕнӕн органтӕ дӕр хатдзӕг не скӕной, уӕдмӕ. Лӕмбынӕг хъуыддагмӕ кӕсӕм. Ӕртӕ боны размӕ чысыл лӕппуйы бавӕрдтой. Хӕдзары йӕ уаты та алцыдӕр куыд уыд, афтӕ. Ницӕмӕ ӕвналынц. Дзаумӕттӕ, хъазӕнтӕ сӕ бынаты. Лӕппу нал ис, ӕрмӕст ма йӕ уарзон адӕммӕ къамӕй йӕ мидбылты худы. Слестгӕнӕн къамисы байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Уыцы иу рӕстӕг цӕуы медицинон экспертизӕ дӕр. Скъоладзаутӕ ӕмӕ ахуыргӕнджыты, хӕстӕджыты ӕмӕ сыхӕгты фӕрсынц, фӕдӕвзарӕн мадзӕлттӕ дарддӕр ӕххӕст кӕнынц. Гогаты Марат, Джиоты Николас, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕртты. Цӕгат Ирыстоны майы арӕзт ӕрцӕудзӕн экологийы фарстатӕ ӕмӕ граждайнаг ӕхсӕнады рӕзты тыххӕй форум регионты хсӕн. Уый тыххӕй абон дзырдтой Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Мӕхъӕлы ӕхсӕнадон палатӕты советты ӕмбырды. Ныхас ма цыд муниципалон ӕхсӕнадон советты сарӕзт ӕмӕ социалон къабазы лӕггӕдтӕн хӕдбар бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕттыны тыххӕй дӕр. Ӕмбырды архайджытӕ ма сӕ хъуыдытӕ загътой ӕрӕджы президенты ӕвзӕрстыты рӕстӕг цы ӕхсӕнадон цӕстдард уыд, уый тыххӕй дӕр. Сбӕлвырд кодтой уый, ӕмӕ граждайнаг ӕхсӕнады ахадындзинад паддзахадон фарстаты фӕкӕны хъомысджынӕй хъомысджындӕр. Уыимӕ ма ныртӕккӕ граждайнаг ӕхсӕнады сӕрӕн куыст, бархионты змӕлд ӕмӕ хӕрзаудӕн куысты рӕзт дӕр у тынг ахсджиаг. Мах ӕрдзырдтам ӕнӕниздзинады хъахъхъӕнынады ӕмӕ нациты хсӕн ахастдзинады фарстатыл нӕ фӕлтӕрддзинады тыххӕй ацы къабӕзты. Рабӕрӕг кодтам бирӕ ахсджиаг фарстатӕ, кӕцытыл нӕ иумӕйагӕй ӕнтыстджынӕй бакусын хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ граждайнаг ӕхсӕнад у алцӕмӕн дӕр бындур, уымӕй аразгӕ у регионы ӕмӕ ӕнӕхъӕн бӕстӕйы рӕзт дӕр. Цӕхӕрадӕтты ӕмбалад Иристоны цӕрджытӕ канализацийӕ фыццаг аз нӕ хъаст кӕнынц. Ӕххуысагур алы рӕттӕм цӕуынц, фӕлӕ ницы. Фарста лыггонд нӕ цӕуы, адӕм та сӕ сывӕллӕтты ӕнӕниздзинадыл тыхсынц. Афтӕ дарддӕр кӕдмӕ уыдзӕн? Ацы фарстайӕн дзуапп ссарынмӕ арӕзт не сфӕлдыстадон къорд. Райсом ӕмӕ изӕрӕй уавӕр уӕлдай зындӕр вӕййы. Уый та уымӕн, ӕмӕ уыцы рӕстӕг адӕм хӕдзары вӕййынц ӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ сӕ фылдӕр донӕй уӕд фӕпайда кӕнынц. Хи сыгъдӕг дарын хорз у, фӕлӕ та уый фӕстӕ фӕндагыл канализацийӕ цъымаратӕ фӕзынынц ӕмӕ бынӕттон цӕрджыты цард над кӕнынц. Фӕлӕ уый бирӕты не ндавы. Аххосджын та сты поселочы ӕртыккӕгӕм ӕмӕ цыппӕрӕм линиты цӕрджытӕ. Афтӕ рауад ӕмӕ бӕрзонддӕр ран цӕрынц, сӕ канализацион дӕттӕ кӕлынц бынмӕ иннӕ уынгтӕм. Ахӕм канализаци нӕм нӕй. Цӕхӕрадӕтты ӕмбалады цӕрджытӕ сӕ сӕхӕдӕг самадтой ӕмӕ сӕ баиу кодтой горӕты хӕтӕлтимӕ. Дзӕуджыхъӕуы разамынд уымӕн бар нӕ дӕтты, уымӕн ӕмӕ закъонмӕ ӕмӕ проектмӕ гӕсгӕ конд нӕу. Ацы хӕтӕлты тыххӕй та ӕз ацыдтӕн Владстокмӕ, ныхас кодтон семӕ бадзырд бафыссыны тыххӕй. Фӕлӕ адӕм дӕр нӕ бафӕндыд, уымӕн ӕмӕ бадзырды тыххӕй хъӕуы ӕхца фидын. Ӕмбалады цӕрджыты фидын ӕцӕгдӕр нӕ фӕнды. Уый тынг бӕрӕг у, канализаци сыгъдӕг кӕныны рӕстӕг куы рцӕуы, уӕд. Адӕмы ныхас та бынтондӕр мары. Кӕй хъыгдары, уыдоныл мӕт кӕнӕнт. Цӕрджыты зӕрдӕтӕ уыцы ныхӕстӕй сцъӕх сты. Мӕ бон кӕртмӕ бахизын дӕр нӕу. Ацы канализациимӕ тухӕнтӕ кӕнӕм. Ацы чъизи дон уынгтыл кӕлы, машинӕтӕ куы фӕцӕуынц, уӕд уыцы цъыф пырх кӕнынц алырдӕм. Сывӕллӕтты дӕр уынджы ралидз-балидз кӕнын фӕнды, ӕддӕмӕ рауадзын та сӕ тӕссаг у, исты низ сыл афтӕмӕй фӕхӕцдзӕн. Адӕм се нӕниздзинадыл ахайдӕр тыхсынц. Дон канализацийӕ цӕуы ӕмӕ куыд рабӕрӕг, ахӕм донӕй адӕймагӕн тынг тӕссаг у алыхуызон низтӕй. Хозяйственно-бытовые сточные воды. Цӕрӕн хӕдзӕрттӕй ӕмӕ куыстуӕттӕй донмӕ цы хауӕццӕгтӕ кӕлынц, уыцы доны ис ӕнӕниздзинадӕн тӕссаг, суанг ма маргхӕссӕг буаргъӕдтӕ, расайынц тъӕнгты низтӕм. Ахӕм хъуыддаг та хорз нӕу нӕ алфамблайӕн ӕмӕ нӕ цӕрджытӕн дӕр. Сӕвзӕрд уавӕры аивыны нысанимӕ адӕм сӕ бартыл тох кӕнынц ӕртӕ азы. Сӕ курдиӕттӕ бадӕттынц алыхуызон службӕтӕм, фӕлӕ алчи йӕхи иуварс кӕны. Дзурынц, мах ахӕм фарстаимӕ нӕ кусӕм. Йӕ хъус ӕрдардта ӕрмӕст Росприроднадзоры разамынд, фӕлӕ куыд рабӕрӕг, уыдонӕн дӕр сӕ бон ницы у. Уӕрӕсейы ӕрдзмӕ цӕстдарды хайады ӕнӕзакъонӕй конд канализациты фарстатимӕ нӕ кусы. Ӕрдзӕн ацы хъуыддаг ӕвзӕрӕй ницы хӕссы. Ныр уал фарста цалынмӕ не сраст уа, уӕдмӕ цӕрджытӕ сӕ ныфс ӕрмӕст боныхъӕдыл дарынц, растдӕр зӕгъгӕйӕ та къӕвдатыл. Уый сын сӕ чъизидзинӕдтӕ иугыццыл уӕддӕр рыхсдзӕн. Пелиты Сабинӕ, Мысыкаты Сӕрмӕт, Цорӕты Чермен, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Таймазты Артур ӕмӕ Ӕлбегаты Барис ӕрныхас кодтой Хетӕгкаты Къостайы номыл Центрон парчы рацарӕзтыл. Фембӕлдысты объекты ӕмӕ сӕхӕдӕг сбӕрӕг кодтой бакусинаг фарстатӕ. Семӕ ма уыдысты Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты республикон хайады сӕрдар Галиты Клим дӕр, профилон министрадты ӕмӕ ведомствоты разамонджытӕ, бынӕттон хиуынаффӕйады органты минӕвӕрттӕ ӕмӕ бархионтӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм проект Ӕнцонвадат цардархайдыл хъӕлӕс кӕнгӕйӕ. Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ схъӕлӕс кодтой паркмӕ базилыныл. Фӕлладуадзӕн бынат саив ӕмӕ сцалцӕг кӕнынӕн радих кодтой 75 милуан сомы. Проекты координатор, Паддзахадон Думӕйы депутат Таймазты Артуры ныхӕстӕм гӕсгӕ, куыстытӕ афтӕ бакӕнын хъӕуы, цӕмӕй фӕлладуадзӕн бынат йӕ хуыз скала, уыимӕ конд уа нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ ӕмӕ адӕмӕн ӕхцондзинад ӕмӕ циндзинад хӕсса. Парчы уыдзӕн видеоцӕстдарды системӕ, ног рухсгӕнӕнтӕ ӕмӕ зынгсирвӕзты ныхмӕ мадзӕлттӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ парчы историкон хуыз нӕ аивдзысты. Ныртӕккӕ цы дизайн-проектыл кусынц, уымӕн республикон профилон уагдӕтты кӕнынц экспертизӕ. Куы йӕ сфидар кӕной, уӕд райдайдзысты аивгӕнӕн куыстытӕ. Дзӕуджыхъӕуы бынӕттон хиуынаффӕйады сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барис куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ӕппӕт куыстытӕ дӕр цӕуынц республикӕйы культурон бынтӕ хъахъхъӕныны комитетимӕ. Абон ардӕм ӕрбацыдыстӕм, фӕнд кӕнӕм паркмӕ бӕстон ӕркӕсын. Цы куыстытӕ дзы цӕудзысты, уыдонмӕ лӕмбынӕг цӕст дардзынӕн, уый мӕ хӕсыл нымайын. Ацы парк у нӕ адӕмы истори ӕмӕ Ирыстоны цӕрджытӕй алкӕмӕн дӕр зӕрдылдарӕн бынат. Хъуамӕ бакусӕм ууыл, цӕмӕй ам ӕдас уа фӕллад уадзынӕн дӕр, тезгъо кӕнынӕн дӕр. Архайдзыстӕм, цӕмӕй рӕсугъддӕр уа. Дзӕуджыхъӕуы уыд Цӕгат Ирыстоны гом чемпионат компьютерты программӕтӕ аразынӕй ӕмӕ робототехникӕйӕ. Сарӕзтой йӕ Цӕгат Ирыстоны регионалон фонд Кредо знания-йы ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы разамынды институты хъӕппӕрисӕй. Куыд зонут, афтӕмӕй республикӕйы ӕмӕ иннӕ регионты фӕзындысты сӕрмагонд центртӕ. Сывӕллӕттӕн дзы амонынц программӕтӕ аразын ӕмӕ робототехникӕ. Ӕргом сын кӕнынц ацы куысты сусӕгдзинӕдтӕ. Фидӕны роботтӕ нын къуылымпыйы хос уыдзысты ӕви ӕххуыс, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Робототехникӕ Цӕгат Ирыстоны парахат кӕнын ӕрӕджы райдыдта, фӕлӕ сын ссис уарзон. Аланты зӕххыл ахӕм чемпионат фыццаг хатт уыд. Уӕрӕсейы президенты хъуыдымӕ гӕсгӕ нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕ нымӕцон технологитимӕ хъуамӕ хуыздӕр архайой. Цӕмӕй разӕнгарддӕрӕй архайой, уый тыххӕй та нӕ паддзахад радих кодта гранттӕ. Финансон ӕххуыс райста регионалон фонд Кредо знание дӕр. Райдыдтой Дзӕуджыхъӕуы разамынды институтимӕ ӕмгуыст кӕнын. Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ иннӕ районты байгом кодтой сӕрмагонд центртӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ фӕрцы гӕнӕнтӕ дзӕвгар фӕуӕрӕхдӕр сты ӕмӕ сӕм фӕзынд чемпионат саразыны хъуыды дӕр. Ацы олимпиадӕ фыццаджы фыццагдӕр у, сарӕзтам ӕй президенты гранты фӕрӕзтӕй, радтой сӕ регионалон фонд Кредо знание-йӕн. Гранты сӕйраг хъуыды та у, цӕмӕй сӕм цы ӕхца ис, уыдон схардз кӕной программӕтӕ аразыныл, робототехникӕ ӕмӕ информатикӕйы центртӕ байгом кӕныныл. Ерыстӕ уыдысты гом ӕмӕ дзы архайыны бар уыд 30 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм фӕсивӕдӕн. Сӕ арӕхстдзинӕдтӕ ӕвдыстой программӕтӕ аразынӕй ӕмӕ робототехникӕйӕ. Уыдысты дыууӕ хайы арӕзт. Фыццаг фӕлварӕн, уым ӕрыгӕттӕ ӕвдыстой цӕттӕдзинад. Дыккаг хайы та хъуамӕ сӕ арӕхстдзинӕдтӕ равдыстаиккой. Ерысгӕнджытӕй алкӕмӕн дӕр ӕвӕрдтой баллтӕ. Программӕтӕ аразынӕй чи ерыс кодта, уыцы фӕсивӕды та хъуыд интернеты хӕслӕвӕрдтӕ сӕххӕст кӕнын. Робототехникӕмӕ сывӕллӕттӕ цы роботты бацӕттӕ кодтой, уыдон дисы ӕфтыдтой. Хъуамӕ баххӕст кодтаиккой цалдӕр хӕслӕвӕрды робосумо, лабиринт, робоэкстрим ӕмӕ полоса препятствий. Чемпионаты ис архайджытӕ къуылымпытӕ кӕм баййафдзысты, ахӕм хӕслӕвӕрдтӕ ӕмӕ сӕ хъуамӕ сӕххӕст кӕной. Ерысты рӕстӕг сӕ бон у сӕ бынӕттӕ баивын ӕмӕ йын кӕм ӕнцондӕр у, уыцы ран сбадын. Сӕйрагдӕр у, цӕмӕй сӕ хӕслӕвӕрд хорз сӕххӕст кӕной, уыимӕ ӕнӕ ахуыргӕнӕджы ӕххуысӕй. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ чемпионаты домӕнтӕ цъысымы никӕй баппӕрстой. Ууыл дзурӕг у, ерысы цал адӕймаджы бацархайдта, уыдоны нымӕц. Уыдысты 175 адӕймаджы. Канд Цӕгат Ирыстонӕй нӕ, фӕлӕ ма Цӕцӕны республикӕйы дӕр. Алчидӕр сӕ бацӕттӕ кодта ӕнахуыр робот. Тогъуызты Алыксандр сывӕллӕтты техникон сфӕлдыстады центры ӕхсӕз мӕйы йеддӕмӕ нӕма ахуыр кӕны, фӕлӕ йӕм ныридӕгӕн фӕзынд бӕллиц ӕцӕг робот саразын. Чемпионатмӕ бацӕттӕ кодтон робот, йӕ бон у цӕлхдуртӕ кӕм ис, ахӕм фӕндӕгтыл ӕнӕкъуылымпыйӕ ацӕуын. Сарӕзтон ӕй легойӕ. Йӕ бацӕттӕ кӕнын та мын баххуыс кодта мӕ ахуыргӕнӕг. Ацы чемпионаты уӕлахиздзаутӕн бар уыдзӕн Цӕгат Кавказы федералон зылды ерысты архайынӕн. Ахӕм мадзӕлтты руаджы нӕ фӕсивӕд дунейы хуыздӕртӕм рӕнхъ кӕй ӕрлӕудзысты, уый дызӕрдыггаг нӕу. Уый та нын фадат ратдзӕн нымӕцон технологиты кусӕнгӕрзтимӕ иу ӕвзагыл дзурын, уыимӕ ма фидӕны роботтимӕ ӕмгуыст кӕнын. Гӕззаты Зӕринӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой ерыстӕ хъӕлдзӕг ӕмӕ цыргъзонд фӕсивӕды клубы кубок рамбулынӕй. Цыдысты студентты уалдзӕджы фӕлгӕты. Иу бон арӕзт ӕрцыдысты дыууӕ хъазты. Бонӕй фембӕлдысты училищӕты ӕмӕ техникумты ахуырдзаутӕ, изӕрӕй та уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студентты иугонд командӕтӕ. Ӕдӕппӕтӕй уыдысты 11. Студенттӕ сӕ цыргъзонд ӕвдыстой ӕртӕ номинацийы КВН, STEM ӕмӕ стендапӕй. Астӕуккаг профессионалон ахуыргӕнӕндӕтты хсӕн рамбылдта Дзӕуджыхъӕуккаг базарадон-экономикон техникум. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты хсӕн та фыццӕгтӕ систы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ. Дыууӕ хъазты дӕр рауадысты хъӕлдзӕг ӕмӕ цымыдисаг. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ КВН нӕ республикӕйы фӕсивӕды хсӕн у тынг парахат. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг ӕрмӕг. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уӕ бон фенын у нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Стъӕлф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв. Ӕнӕниз, амондджын ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.